Karbi Anglong pen Nagaland ahoy Lahorizan Khan Basti along Katharle pon. GC Group atum pen Klimsomara tuma phan Choi Kar Om Keron pon. Karbi Employees Association along Klembang Phubang Phie tumpen Semekedeng. Ningkan Pharo isi sose epika thetimung pi bangso pyor the pencho pontanglo. Birta kelang arado an fan kardom pajero kardom non karbilong ria birta long pen ojang terang pi non birtang ton pen arju pontha. Karbi Anglong pen Nagaland ahoy Lahorizan Khan Basti along Katharle pon. Karbi Anglong pen Nagaland ahoy Borjan MSC constituency ka parlo mate Borjan moza angkang Lahorizan New Balizan Khan Basti sector 3 along KAAC atum pen patir piponsi arkoi ni phai thong kebar ni adda por phainer ke ba por malom pen aronre pen hembrit chikim pen ke do tuma hemarit free ponsi Katharle sai ke deng pon laso Katharle sai ke deng pon along KAAC revenue sai kam secretariat DC SP Bokajan SDO civil police CRPF lapen kapre ka sai kamatum chelangsi Khan Basti sector C along hem kipriya sai kapa dupon laso hem rit ki free bomb hood aron pen ke do bomb tum tengkheng dunsi ke khamkhe asai ding ponsi soluk sodak dokoglu bonta CRPF pen police atum chelangsi puthot Katharle sai deng pontu তুমি কাল ওলাই নেবি এতে মুরব ভাঙিলে আৰু আপোনালোকৰ বস্তু কিটা উলিয়াই দিছি তো আপোনালোকৰ নহব মই লগা বাবালা গ্ৰেভ দে আছে নহব মহান তো ফেব্রা বহা নয় তো আছে কোন বসে না কামাই কিনে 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 বহা আছে তো নহব না খান মানু হইলে না চার্জ তে মসজিদ যাতাম কি আপনি খান नहीं मन আপনি খান के रेस्पेक्ट दे दो ना আপনি খান भी ना बुझी दे ना ना का बांगा भी नका नहीं तो अलग दिन रुकी भी होबो तो ओए सिंगा অর্ডার আৰু গভৰ্ণমেণ্টৰ যিমানখিনি অৰ্ডাৰ সেই অৰ্ডাৰবোৰৰ ওপৰত আপোনালোকে ভায়োলেট কৰি আছে গতিকে আপোনালোকক আমি আইনগতভাৱে আপোনালোকক আইনৰ এগেইনষ্টত আমি বুক কৰিব লাগিব আপোনালোকৰ এগেইনষ্টত আমি পেনাল্টি ইম্প'জ কৰিব লাগিব গতিকে আপোনালোকক আগতীয়াকৈ অৱগত কৰা হৈছে যে আপোনালোকে যিহেতু 144 ধাৰা লাগু হৈ আছে আৰু তাৰ বাহিৰেও আপোনালোকে গভৰ্ণমেণ্ট অফিচিয়েলবিলাকক আপোনালোকে অবষ্ট্ৰাকশ্যন ক্ৰিয়েট কৰি আছে গতিকে আপোনালোকৰ এগেইনষ্টত আমি একশ্যন লোৱাৰ কাৰণে এতিয়া বাধ্য হৈ যাব লাগিব গতিকে আপোনালোকক অনুৰোধ কৰি জনোৱা হ'ল যে আপোনালোকে এই ৰাস্তাটো খালী কৰি দিয়ক আপোনালোকে আমাক সহায় কৰক আমি আইন হাইকোৰ্টৰ যোনটো অৰ্ডাৰ আছে নিৰ্দেশ আছে সেইটোৱে আমি ফলো কৰিম সৰজমিনত আমি কোনো ধৰণৰ হাইকোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ ভায়োলেট কৰিবৰ কাৰণে ইয়াতে অহা নাই গতিকে আপোনালোকৰ সহায় আৰু সহযোগিতা আমাক দৰকাৰ আছে আৰু আপোনালোকে যদি সেই গটেইবোৰ কথা কোৱাৰ সত্ত্বেও যদি আপোনালোকে আইনটো হাতত ল'ব বিচাৰিছে তেতিয়াহ'লে আমি আইনগতভাৱে আপোনালোকৰ ওপৰত ব্যৱস্থা কৰিবৰ কাৰণে তীব্ৰ ব্যৱস্থা কৰিম আমি গতিকে আপোনালোকক অনুৰোধ আপোনালোকে ৰাস্তাটো খালী কৰি GC Group atum pen Klimsomara tuma phan Choi Kar Om Keron pon non ingrenga por arkoya chiklu kangsam ki sikchir hut ki duk det Klimsomara tum pe Kar Om ka ve pen addu kidu GC Group atum pen laso ki sung ke chak pon addu kidu chini pe Messi
kajinso ki dopen aning gi mejok arkoi ni phaing ko resur kebarni GC group atum ami thang jungjung akhia dat pen rong thilu adung het long ki do longkoi timung rong along klimso maratum ka ching thang aperi kar om kapajir bangso kapajir dama hudalong karbi long ria birta long klem bangpi sami kabin teron pipen kaning jepon alang litum lapusona sai ki deng along karbi ang long kido ki thei ki ding atum sitame na churap na chitu tu na sonte an so se ki duk dat klim somara tuma phan ki rap pajir dam long popusi phirang ke theng no ning jepon lapen alang litum pen akapre ka hawar long ta lapuson ki duk dat klim somar lapen sar pi sarbura tuma phan ki rap pajir dam thuji puta pachimi ponthu Karbi longri birta thon kef kebang ko choro iklo tapen nilitum isi GC group po isi nilitum seng lo je isi charity donation ang pidun bom la so donation ating si nilitum poisa long lo polite nilitum la so poisa pe se nampo usumar ponoi sarbora ponoi ako ilitum ako anso sek along kaprek adim ta ilitum pitulang la det kali la si nanglitum judi along kaprek long ta dolang do ulang ilitum ke pi sar pipen danglo sarbora heme pipen danglo ilitum as soplong ta dam labi Kasi nanglitum judi nangning hang ilitum long la donation nang piji nangning hang polute nanglitum nang jurap tum tame ako la so donation ating si nilitum accept ajat donation potame nilitum accept tapi nanglitum judi nangning hang pre poisa le nang piji potame nanglitum nangning hang la all clothes nanglitum juntu ke jawar mane ke use tanga choy potame nanglitum mane ka vedia ta tuman pachi ina la pancholo group atum aning ki mepen ki duk det lim somara tuma phan kang hon ka jinso pen ki rap ka pajir pon theka pot longkoi timong arong star pen soto sing timong ro pajir dun un manja pen bidia sing timong karbi longria birta ni dak longkoi timong arong rong sar hemalong labang su somara tum phan joy pen keron pon pi theka pot nili la lain tu aphan churu par piklo la pen la dak usumar rong complete rong usumar tum nang chitong dun lo la pen la sat pi atum ta nang chitong dun lo la si la son keron pon pit thai ko pon ni ba ni lin pen bang ke uru par pit la an so se la la tum than ana me yor ni papi Arkoni phai thong kebarni Karbi Employees Association surhinira inkora hinila pen surhinira inkora ke thomaning kana farman claim bang phu bang phiatum pen tiri pe sahem lurulang solong seme ke denga jaimek mesen pen kapachun pon Karbi Employees Association atiri pi amai phu hakim rongpi dun mai phi depali ingjai pi dun mai phu paniram hanse kongchun bang dilip rongpi rap kongchun bang joysing teron dorsing be rap kongchun bang phi karon hanse pi lapen sahem chun bang kangbura hanse dihin rimbang biren teron pachethang chun ba tum sarsing ingti sangpi bina kropi jonathan ingti kensing be pachethang chun bang rupsing ingti pansing kro Bidisar kangwai ponabang phu borsing teron longsing timung lapen paniram timung lapen kaduka ve abang phu atumpenta seme kore ke deng ajai mek mesen pen pachun pon Association Central Committee Sahem long iltum ki nona kimia committee tum seme ke deng me dopon lo sintum seme ke dong amelong nang chitum talu sar po chupapon sarot ni sar tiso lapen bidisar sarbor sing teron alang tum pahini pan hang parlo lapen non nil tum ke dubom tum makimia president sar hakim rongpi nili general secretary sar dilip rongpi lapen nili RA ke karjab joint secretary sar jonathan ingti kan chenglok kadok pe kathe man peng kedo Karbi Police Association tiri PMLong karjab thip abang phu songja po songja pi tumen celak bet pen sin tu pini labang so me papono la pen labang so me lo ka cherai pon athe lam thik la pon ke bang bo marni aur se me Karbi khe phan kang thur pon ji phan ke mi sen to waralong an hampha sai claim nang som do amel tu Karbi Police Association ben claim pon lo nang sin tum pini cheparai pon lo apen pini la isi mesen kecepat parai pon dolam dengan sar donesor ingti non het Padmasri Award 26 January 2022 Republic Day ni lang fan central government ahin pen
pejir polo sialang di pan labang so nong nam Karbiang long rat pada kawan ti pu bang tek konsin tum Karbiang Police Central Community pediam be penciprai panol sinon alang di pan di tum kar cutami pan cedang polo asi pinamen tum kantu gue bang koi rapo bang pu an pada ko opten member bang popen akimi member hapan sin tum kantu gue strength bang koi ra bang thongke pan papleng pan sin tum pinamen bang pancit poni kok lo karo Bang Sopi dilhiarong supi patma sarian nong kelong dun bang pu dhaneswaring tia phan sitami ke klem bang pu bang pietum ahem an paleramsi karbia joya pohopen archoda APSC pen dilfara franke assistant employment officer ang select lo dilfara posting haplong lo man didam didal lo amlara ke puthot the council long dilfara assistant secretary dalo la sobra ko 1986 ane kan dilfara APSC pen ACS 2 dilfara ang select lo amara ke dam ji po horma hala dak itu mah dak IM siapa tu ta pulo itu ta ke milang nang ta nang sung secretary lo pon tu long tu ta kam kam nang kamar Karbiang long ke metang dim lo si metang ai ko si ngilipen harsing rang ke lang tujun mesin itu ta lang tujun masih non dak kam klem bom pe tu klem assistant secretary kan ha joint secretary an klem lo age 2017 November ke kursi ini langsung security retirement alo karena retirement sih belum lo amasi kubu paporne nan keneng 2022 harman Bharat Sarkar penilaian Padma Phan amen paklang pon lo sehingga riak fungsi Bharat Sarkar Phan niat lo mencuru kadam pilo laten suap itu Assam government persane Honorable Chief Minister Dr. Himanta Sharma Sartan ini paham tweeten gas wishes an pilo apa sih Assam Sarkar mate Assam Chief Minister ake hai Dr. Himanta Sharma Sartan niat lo mencuru kadam adiro Asana si itu Karbiang long Autonomous Council Honorable Chief Executive Member Dr. Tuliram Ronghang Sar bahkan MP Sar itu Tio Thomas ST Parliamentary Constituency MP itu mah MP itu mana MP Orange Singh Sar ka pilih hemlang lo bahkan MLA bila turun ki adalah ko sar dari bang lo dari iya manutin tu bang lo MSC tu bang lo asal pasti dah nilai hewang masih nilai pan itu pan nilai pan ta nar tangkap cuaca asal lo kritis dan kuri lo dasalang tu akhir ke jume alang tu sarkar kan singki kita tandun tek aja ini alang tu orang atlok do menikah lah soal long bi ko bagi pening pinot pinian di kelang dal lo tapi ini tu manutin sama tanang sih je orang atlok do kok lepot ni aja ta manu dektip ke matanang ni ini tu pima ke klemang bang ke ni klong pen klemang sih apa yang ini nong ke matadom cukai lepot lo je ko pening ke mandi boleh ini tu klemang ni ko pening klem nang by klem ini hang nai কাম কৰি ভাল পাব লাগে কিবা এটা পাবৰ কাৰণে কৰিব নালাগে এইটো নাপালে তো বেয়া পাব ইনিং ওইলাক পাঠাই দিয়ে জানাং লেনো সিকে ক্লেম জং সেনাং নিং হাং পুলনতে লাবাংকে মুসি পেনেলে মানবে দে নিং ওই দে আতেনা লেকে ক্লেম নিং হাজে ক্লেম রে আগরা ফান কে ক্লেম লো পতে আকে মিয়া কাম লো পতে আনি সিরিয়াস কে না ননাং লিতুম গামে প্রেস electronic media tu sana, na tu mestiano tu nale phanta bola ti nale phanang jong na ko, aso mulin keklen mestian tu. Nongga ini tu phanang lang do nang do ko lang do tika, itu kam tin ke sejauh lo ta lang do nang do, nang hisab do nang do. Apa sih itu anu tin ta keklen ke dam pan sana ini, khai phan kesan ma kene ini, phang lamet lam chong kesan ma kata chong ini,
nilila Heritage Foundation long di Heritage Foundation long Ningkan pharo isi sose epika theti mung pi bangso pyor the pencho pontanglo Dipu Lamding Road malom kido desoi rong hangang long amikar epika theti mung pi arta ningkan pharo isi rahini ke plenga bang phi ke damtang matijong ni phaing ko rasir kebar ni sang tet chu endam tanglo Ningkan pharo kre sir kebra ing ko ningkan si labangso aphi pyor the long nang hachelo labangso aphi ke karlitang desoi rong hang pen chepa chor si alang lituma som mar bangner kep chupa thepon lo non antareng edlang pinpur dame karlitang katheti mungpi alangli diphua hi thialong han ka che jor chenga banglo pusi sar saratum chethan pon Karbi Anglong District Council along CEM ki khil chenga bang karlitang khorsing terang atum anta laso aphi ka che jor han parwo chonam pon pon pusi akesaratum chethan pon Pinya birta la ansi kang ton chalo kaduka bia phanta kardong